Bubagra chini party ni chairman chwngno Delhi nungkha. Ebong chini jara veteran leaders, senior leaders rok thangkha aro hai se. Bubagra bai malaikha. Ebong Home Ministry ni officials rok bai kok rok salaikha. Borok mo muhurto hoitoba autonomy ba chini Greater Tipraland statehood ni demand no twino koklam rok salaikha. Kintu omo kuno alliance khainani bagwi ya, Government of India nungkha, Tipra Motha thangkha hai se. Tobe chwng borokno poriskar o kok sakha je Tipra Mothani mul dabi Greater Tipraland. Acha. Ebong aboni kome kuno kok chwng ei muhurto kebo bai salainani kok ya, karon tabuk election already declare wngkha. Ebong bistarito je dolni rononiti ba mo bishoyo tamo kok salaikha. Abo Bubagra khwna Agartala phai sokphainai ebong bono bistarito sanai. Mono chini kok chap pandao chwng salaikha ebong norok jara media house ni borok rok bistarito Bubagrano swngmannai, Bubagrano joto kichu cherwi media ebong chini Tripura hani lukurokno bo kok sanai. Acha. Hambai. Sir, the tongkho. Sadi. Borok norokno tam offer rwui eba norok tamno demand khlaiwi grab laiya ba gothok laiya wngkha, sir? Na, grab laina to government ni hoitoba kaisa policy borok chini Jantar Mantar rogo thangkha dharna, aboni poriprekkite hoitoba borok teibo deeply bujina nai mano. Chwngbo ja chini mansak chini dabino bekha khaisa. Oro government official ba Home Ministry bai to rajnoitik chukti wngya hai se. Government bai government chukti wngna khe Government of Tripura tongna nango. Ebong chwng bodol ni jara leadership tongnai rok chwngbo kok chapna nango je tamo. Bubagra bini mot binimoy khaikhe. Bubagra poriskar sakha je chini ultimate demand wngkha Greater Tipraland ebong abono twino thinango bo, tini bo, khwna bo alochona wngnai ebong mono cherwi sanani bo khwna date rwkha, chwngno bo sakha je kebo alada babe kuno press briefing ta ridi ba press rokno kuno ta sadi, karon oro kwbangma kok sajaknai tongo. Acha. Chongmari ni jorao. Ebong mo je meeting omo no abswk gurutto rwi nainani kok ya, karon Home Ministry borok bujina naio je Greater Tipraland tangwi sanna nangkha. Acha. Chini dolni leader rok, including Bubagra ba jara thangnai rok, they are all capable ebong kaham khlai chini obosthan no chwng bujok mankha na hinwi ang khe chongo. Acha, sir, tei kisa question khe hoise, norok thangmani yagulo sarik bwkhak khe BJP ni dolsa adong rokbo thangkha. Aro, sir, ani question complete wngya kho. Sir, hwnkhe actually ang ekta ani mokol bai thang bai le, ang Tripura Bhavan o tongo, ang BJP ni kunu leader no ang mokol bai bo ang nukya. Sir, norok thangmani yagulo se sanjao thango. Hinkhe ah jagao Home Minister bai malai phuru norok o Tipra Motha, wngkha Tipra ni je BJP thangnai dolsarok bai khe norok natak sidak da malai kok ma salaikha? No, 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 kebono chwng nukya. Absolutely chwng Mothani borok rok simi no hai ta. Acha, hwnkhe sir tei kisa hwnkhe BJP bai kuno kok ya. Acha, acha, do. Hwnkhe sir tei kisa swngmung hwnkhe, Tipra Mothani to puila demand Greater Tipraland. Aboni yagulo se constitutional solution. Hwnkhe tabuk constitutional solution hwnmani bisingo TTAADC ni sixth schedule, mane original sixth schedule ni demand bo da tong o samung bisingo, sir? Na, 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 je constitutional solution mane Greater Tipraland ni chikon hai ya. Acha. Constitutional solution to hai bo wngmano. Je alada rajyo bo rwkha, alada flag bo rwkha. Jemon Ireland rogo Great Britain ni bisingo tongwi bo Ireland ni kaisa bini alada sotontro flag tongo. Acha. Naga rok jemon dabi khaio, chini alada flag mangnai, sudu Greater Nagalim rima bai wngla. Borokni Naga rokni sotontro ekta flag bo borok Bharat hayung kotorni chini je national flag, a flag ni pasapasi Nagarokni flag bo borok naiwi. Acha, sir, so, constitution solution mane Greater Tipraland ni chikon ya. Acha. Kotor swngna ko. Acha, acha. Hwnkhe sir, ta kisa hwnkhe sir, o constitutional right mane bisingo, Greater Tipraland bisingo, je samung bisingo autonomous kokthai buda tong, sir? Mane Greater Autonomy. Autonomous state ta, autonomous state. Autonomous state, autonomous state no full-fledged statehood ya. Acha. Autonomous state jodi power and function sana thangkhe, hoitoba 70 to 80% state ni power cover wngwa. Okay, okay. So it is not a full-fledged state. Abo rajyo ni bisingo rajyo se. Acha, sir, tei kisa hwnkhe hai se, norok Delhi thangmani yagulo yang Tripura o to makhano uphla kaphla chalaikha. Lukurok sinano muchungjak tongkha, Tipra Motha ki kubui kubui da BJP bai alliance wngnani thang tongkha. Omo hai kwbangma question rok chini thani rok sokpaikha. So, lukurokni swngmung wngwi bo ang bo swngwi tongo, Tipra Motha ki kubui kubui da BJP bai alliance wngnani thang, eba khe BJP government bai ringjagwi tamo sanani bagwi thanglaikha? Omo hai ta. Ang puilano sakha je even airport o thangphuru bo ma sakha je Home Ministry nungo, Bubagra thani chwng jak khanamo, Bubagra chwngno nungkha, chwng thangkha. Okay, okay. Ebong Greater Tipraland ni obosthan no chwng poriskar bhabe sakha, Bubagra leadership no Bubagra sakha. Okay. So Bubagra is very capable leader. Yes, yes. Ebong bono lai hoitoba total North East ba hayung kotor no khub kom leader bini status o tongo. Acha. He has clarified his views on Greater Tipraland. Ebong I am again telling, Yes. Bubagra is coming tomorrow. Okay. Bubagra will speak, will meet the press, will tell the people of Tripura what is the view, what was the meeting, and what happened in the meeting. Everything will be briefed by Bubagra. Okay. Sir, tei kisa question. Tei kisa question, just last question. Tipra Motha tabuk kebo bai alliance wngya, sak baithang basa sinai, haino ble sir? Everything Bubagra khana brief khainai. Okay. Mo proshno ni jawab ang reglak haise. Tobe Greater Tipraland gosiya kuno bodol bai. Okay. Tipra Motha agi bo sajak je chwng kebo alliance to durer kok. Yes. Chwng kuno dhoroner somjhota o thanglai. So, sir, Tipra Motha ebong Bubagra aron bwchai tongo. Aswkle sanani odhikar ang ekjon Tipra Mothani warrior wngwi ani bo tongo. Even ang bektigoto bhabe bo arono tongo, ang abon chongo. Sir, haikhe norok aroni kiphilwi phaikha hwnmani soi soi da kiphilkha, sir? Delhi ni. Ang tabuk nwng bai Kolikata tongwi kok sai tongo. Obono khwnao sir, norok Delhi ni phaikha, ang tabuk Kolkata sopaikha, buphuru khwnakha buphuru sopainai, sir? Khwna phainai, chwng khwna. Koita rogo sopainai, sir, chwngbo media rohornai norokno flight o receive khainai. Chini ticket takbo tanya kho, tabuk tannai se. Ticket tanna pore hoitoba chwng sai mano nai. Abo koita rogo wngwi mano, sir, abono ta? Wng mano abo 10ta wng mano, 12ta wng mano, ticket ni timing no borok ni. Acha, acha. Thank you, sir, hambai belai jora rwmani bagwi.